Kam chibynta yong i yakhih wa pyrchah ya chah siat yap ki san ngut ha Mukroh ha ka 22 tarik uni u bnai, ynne ka sngi hapoh ka lama yong ka JAC Ri-loom Jaiñtia, wa kynthup ya ka JYF, HWWDO, HANM, NHP, JSM, HNF, HNYF, ka Seiñ Man Bei Mukhep, BDRF, wa kiwi kiwi, da pynman ki ya ka yalang kamjooh ka lai paidbah. Ya i lai paidbah wa jai jai da pynman nadooh na lad Kiang Nangbah Government College, chadooh cha Iawmusiang, heiwa da kbai ki ki kyntien wa beiñ ya ka sorkar Meghalaya, ka sorkar Assam, kamjooh ya ki pulit ka jylla Meghalaya wa Assam. Manda poi ha Iawmusiang da pynman ya ka yalang wa pynlai da u Paila Lyngkot uwa man u chairman ka AJCVTA, heiwa da yoh i klam na u OL Tariang uwa man u president ka JYF, heiwa da ong wa ya ini i kam chah siat khiar ki san ngut la kamwa siat mrad, iwa emkam katni toh u man kiwa yatylli. Ka president ka HWWNDO da khana kawa ki Khasi Pnar kiwa im ha sor, im suk ki tangwa kiwa cha thaiñ khappud wan da man kiwa chong syier mynsiem. Tangwa katni emkam ya yatylli khnang wow pynsuk ya waroh kamwa im kiwi cha sor. Neiliang u Chaniah Suchen na ka HANM, da ong wa katni yoh dur la kamwa kani ka sorkar chah pynlai ko ha ka sorkar Assam. U president ka MPUF u da poi wan mi lalu, hawa e ya i klam da kyntu ya waroh wow kreh hei toh wa ini da i stad wa i chemphang, ymtoh de wa chong chit. Neibhah ini waroh ymtoh na i tlot kiwa heh wa kit kam ki seiñ, namo kiwa mih khmat sorkar, tangwa wa tlot na i ki paidbah wow jied ya kiwa mih khmat, kiwa yeiñ dap chynrang wow leh ya wa emkam. Da ong leh wa ya ini waroh iwa emkam, toh wow pynsñiaw ya wa emkam cha ka sorkar pyrdi, khnang wow ye ko u pynbeit ya u pud u ang ka jylla. Kawi na ki manbei, ka K Rymbai, na ka seiñ manbei ka chnong Mukhep, da ong kawa waroh emkam wow man kiwa yatylli, da wa beiñ leh ya ki sorkar. Da ong ka leh wa ki pulit ka Meghalaya toh u lai kem beit ki ya ki bru kiwa em kti wow siat ya ki san ngut ki khon ka chnong Mukroh. Khatduh neiliang u Chandame Sungoh u man u president ka BDRF, da khana u ya ki puram wa da mad chitom ki bru kiwa sah ha khappud khamtam nadooh ki por nachwa. Ha kani ka sngi da rai leh wow dawa kem noh chisyndon ya kini ki bru wa em kti wow siat yap ya ki san ngut. I dawa, i dawa, ban im ka ri, ban im ka ri. I dawa, i dawa. Meghalaya Police. Ban im ka ri. I dawa, i dawa. Ha ri la jong, ha ri la jong. Jingjia Mukroh, jingjia Mukroh, jingjia Mukroh. MDA government, MDA government. Assam Police, Meghalaya government, MDA government, MDA government. Meghalaya Police. Meghalaya Police. Meghalaya Police. Assam Police. Assam Police. Pynsñiaw cha phi ki paidbah, e i ya ka jingkyrchan wow yarap i, wow emlang chirup wa i, i wow yalam i phi da kata ka jingstad wa ka jingchemphang. Heipor wa siat ka sorkar Assam ya ki pulit, heipor wa siat ka sorkar ki pulit Assam ya ki paidbah ki yong i ha Mukroh, toh i daw ka jinglapse yong ka government ki yong i, lane ka government of Assam leh. Heipor wa encroach ki chapoh ka area ki yong i, i tip iwa ka district administration level em ko kata ka coordination ha ka jingtoh wa ka border between Assam and Meghalaya. Hynrei ym follow ki ya kata ka protocol, neitei daw jia katu ka jingjia hapoh Mukroh, nga ong ya phi. Hynrei kam ki nongyalam kiwa stad, i u yaklam i ya kini ki mat wow pynbor ya ka sorkar u pynkreh kam ya kini ki aiñ neibynta wow yada ya ka ri wa ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. Chooh chooh leh i klam i na ka por cha ka por ya u pud u sam, chem iwa kani ka sorkar Meghalaya kani da li dai ko ya u pud yong i cha ka sorkar Assam. Khlem da raise any objection ya kawon kawon ka claim yong ka sorkar Assam hei jingyatoh wa u pud u sam. Pynkynmoo ko ya nga, nadooh dang khian iwa tip o ya yong bru, lai o cha ki bynta kiwa phær wa phær yong u pud u sam. Jooh sñiaw o ya i pyrtuit yong ka Jri, yong ka Meghalaya ka yong i, lane yong ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i. Lada sñiaw phi ya itai i pyrtuit Jri Kyndeng, ymtoh i yong ki Assam. Jri Kyndeng toh i yong ki ktien Pnar paka ki yong i. Mulum, katai ka Muleber, ka yong ka ktien Pnar paka ka yong i. Katai ka Khatkasla, ka Tumtum, kita toh ki chnong yong ka ktien Pnar paka ka yong i. Hynrei i leh wan i kam ka sorkar Meghalaya yong i, silent i hei jingyatoh wa ka raij yong i hei jingyatoh wa u pud u sam. Ha u snem 2002, da ki hajar ngut ki bru hap ki u mih na yung, wow phet cha khloo, wow sah, wow dem cha khloo, chatai ha thaiñ Sahsniang. Da ki phaw phaw ngut ki manbei ki manpa ki nongrep da chah pynyap ki tu i por. Hadooh 60 tam ki khon yong kitu ki manbei ki manpa da kylla phet wir, da man khon swet ki ha utu u snem. Neitæ i daw da pynman ya kani ma wow seiñ ko ya ka wi ka thaw ri khon swet heitai chong ha chnong Sahsniang, neidaw jingchah pynyap beiñ yong ki para doh para snam ki yong i kiwa em cha khap border. Ha u snem 2010, soo ngut ki bru ha ka chnong Langpih da chah pynyap ki, da chah siat yap ki kam ki mrad. Ha ka 22 tarik yong uni u bnai da chah pynyap san ngut ki mynsiem kiwa loi loi ha ka chnong Mukroh. Booh ka jingkylli ka sorkar wa kini ki bru man mem hok, mem bynta ki mo u yoh ya kata ka hok long bru man bru u im ha kani ka sla pyrthai. Kini ki bru kiwa chong ha border, pynman lang kñia i ki mo da ka sorkar. Lada phai ha ki development program, ka roi ka par, lyngba ki interstate border, lada phai cha ki thaw sumar, ki thaw puræ, lada phai leh cha ki lad jingyada, kini ki bru ym em i. Hynrei ka jingkylli myntu, ka sorkar ym em de u kheiñ ko wa toh ki khon ki para doh para snam lane ki khon yong ka state u maya yong i mo ya kini ki bru. Neitæ i daw, kani toh ka daw ko pynman ya ki wi tan ki sorkar kiwa nabar, khamtam ya ka sorkar Assam, wow yoo beiñ yoo poh ko. Ka daw pynman wow yoo beiñ yoo poh ko ya ki para doh para snam yong i kiwa em ha border, toh neidaw ka sorkar yong i ym em e ka jingyada, ka jingmaya ko paka ya ki. Neitæ i daw kani ka janmiet kani ka sngi, nga ong ka por i da toh mylliñ i kata ka jingsñiawseiñ. Ka por yong i da hoo mylliñ i kata ka jingsñiawthaiñ. Ka por ya i da toh mylliñ i ya itæ i sñiawsor i sñiaw nongkyndong. Ka por da toh wan i chakhmat yow yatylli kam ka jaitbru kawa khian neibynta u pynyoh ya ka hok long bru man bru yong ki para doh para snam kiwa maya yong i. I toh wi tylli ka wi donhi. Yow ku ka jaitbru yong i mynstep ka wi. Lada kam kani ka sorkar, nga ong ya phi para doh para snam toh pyndem i ka, pynhiar chuti i ka. Ka wi ka sorkar, u pait u chna jngai i paidbah. Yow yoh i ka imlang. Yow suk i jingim i pyrthai ha ka lawei yong i khon ki kti ka yong i. I leh kani ka sorkar Meghalaya yong i, i beiñ ko. Chiwan em ko tæ por chah siat yap kitæ ki san ngut. I leh yoh ki yap. Wei wei leh ymtoh du kani ka sien ko nyngkong. La katnu sien. Chiwan em ko sorkar Meghalaya. Hei tæ por ki police yong Meghalaya, hei wan em ki. I leh yoh katæ ka sorkar, i leh yoh katæ ka police Assam u siat yap ya kitæ ki jaitbru yong i. Hawa ka hok yong ki, hei thaw wan ki u pynsuk ki, hynrei wan syndon ki chim ki ya jingim yong ki bru. Pyrkhat paidbah da phi sñiawsuk phi ma kamtæ. U pynyeiñ bait phi kam kani sorkar mo. Nga hi jingmut yong nga u pynhiar syndon. Tang ka police Meghalaya syndon ba u lai kem ma ko ya kitæ ki police Assam wa chah siat ya kitæ ki jaitbru yong i. Da heini por, kyrpad ya phi u ya ye ya snoh kti lang ini chaphrang ha Brandin. Lada ka sorkar kam leh ko i kamwa phah i, i dang i phi, i kut i du ini. Im huni u yap roi ki jaitbru yong i. Ki leh ki mynsiem, i ki mynsiem. Mynta du chang ki sa khatput sa khlum liñ ki. I waroh ki khon u ñiaw trep. Toh u ya im i ri wa suk ri wa saiñ, i imlang sahlang i. Toh ki u ya phi u im i. Toh ki jynjar ki u suk i. Hynrei du ya suk lang i. Khamtam u pyrkhat i man bei ya ka lawei ka ki khon ki kti ki yong i.